Hallo, Jerry Bachart, Brian an seo ag léamh na Nuacht as Meiriceá gan 10 lá úil 2008. Fós sa 7 míad in bblion seo tá mé ag rá 2007. Ach ar nó sé 2008 é. Right. Well, mar bhí mé ag rá le tamil tá tanim dermatí agam. Áthe, Kennedy. Dógur Anthony Kennedy le déanaí go raibh sé ag iarraí éirí a Sefig. Agus seo Donald Trump ag ainm Brett Kavanaugh mar iarthóir don siochan fullmh. Ar nó banan sé seo leog faoi eiceálacht. Agus céir do eiceanmhaid ach Kavanaugh agus Trump ag cratha láimhe inéantí le ben chéile Kavanaugh agus chláán agus ar nó cé a deartach Brett Kavanaugh a dheoltú agus páistí chódeas sin aige agus ben chéile chódeas sin aige. Right? Ba hen chomhróid é do George W. Bush siar sna blianta. Fe 30 blian nó mar sin tá cumadaí agsúil leis an nóiméad seo go bhíoch siad tromlach omláin an gcomhairt Uachtarach. Agus den chéadúir tá sé i gcóngar. Tá sé a bhfad láimhe. Ach má sé cathe an túsal Kavanaugh dul faoi éisteachtaí sa Seanad agus táthar ag túr go me éisteachtaí crua achrannacha iad agus nach fis céird chuchasás ceac leor. Dúirt Kavanaugh agus ar nó gíre é féin díol mar rinne den lár gur cheart do bhreithúna cíalhaint as a tlí agus ní i dhréachtú agus cé cheasach na sin. Tugann álto Adam Liptak sa New York Times seo go mo fórsa mánathe é, fórsa muoilethe mar ghliadóir. Ach mar bhreithimh go mo chumadach orúnta dingmháil sa díle sé. Éisin ar nó réachtaí codannaid an tuairisc or Township Clinton, Bill Clinton a tháinig as. Beghine é a bhrú agus a bhrú rís. Tá fiche blian nó mar sin imethe hart
ó Ghonwari ó Ceirt Bannon though. Byrd, James Byrd in Jasper, Texas. Ní chuimhnm cinn fáil sílim go raibh se chumaigh neamhsocht na rud cinn mar sin. Chéidir dáilíonn déantar trocht an dúnmharú agus feictear an nóméid sin nó a gcuir mar achtra a dahraí na Stáit Aontaithe as cuimse. Tá an chuir Fuatha I féin hart agus I grán agus nimhnach ach tá an cuimhne beobaithich go fóil ina hisismóirí agus I bobbal an bhaile. Thar learanis, nílach 8,000 fágchaí go dtiocfaí Brexit agus tá bínse tosaí na gomadach Sasanna ag troideatar féin beag bean thodhchaí a díre agus túirim dá réir gur bé sin deire na Breataine. Tá rialtas na Breataine agus tír na Breataine bhruach na heibhéise. Marall David Cameron dús, an sin Teresa May, agus go háirithe Boris Johnson atá ag gíre féin a chur chun tosaí mar phríomhmhara beag bean chearr de Harlós don Bhreatain idir a dálín. Ní thiocfaí as seo ar nó ach rialtas nunlaí ón Loch D'Oibre faoi má ghaine droch chóra nach féidir smaoine bhar a anam. Tuigi sé. Tá rialtas na Breataine mar sin bhruach na heibhéise, tá sí gúga sa brete óireachta agus beidir fiú gur féidir in terma formhás a úsáid. Tá gachrad sa Bhreatain titim as a chéile. Tá ochtar breise sábhailte ón flúis sa téalainn buchas le dia. Tá an tugtar an Trump a bhealach chun na Seorpa agus tá a chóghóilethe má tá chóghóilethe aige ag fáil faoin na réir ag olbhú dá Chúirt cábhas cad deirí sé. Tá cúiseannaí chutha I le Harvey Weinstein den tríúthir in Nuacht ach tá sé fós saoir ar bhainlaí agus níor chuirú braid in os baile mar a iarú. Mar sin tá sé saoir nó saoir go leor. Chuir rialtas Trump isteach fadú den tríomhse cuineála. Tá ús teorann fiche lá ag go fóil faoi láthir. Go fóil. Ach tá rialtas Trump ag géirí adú. Ach deir brethe idir dálín nár cheart páistí deoraíochta. Deoranta? Deorathe? A chuineáil níos suite ná fiche lá, agus sin go leor a fáiste óg. Tá Facebook I duna farcha seart, míle second cean chuí, ach tá New York Times árá. An bhfuil loige ag a tín
má tá sé an talamh tá eice do ola agus do bheathu ammhaithe a diatoch an tír sin a diatoch domáiste dhéanamh an tír sin. Sin é níl éon rud eile le rátha go mbeinneamh, Tásúlagam gur ólam sibh rud a gíntas, agus go mbeidh muid a caintla chéile arís sa bhád idir an dálaí guím rate oribh go léir slán.